Esta es una van de una compañía que se llama All Time Service. Son unos clientes de nosotros ya viejos que le tenemos muchos años trabajando. Dicho sea de paso, nuestros clientes, en su gran mayoría, son clientes ya, en el caso como de la dueña de este vehículo, clientes que tienen ya 15, 10 y hasta 20 años de conocernos y todavía siguen teniéndonos a nosotros como su primera opción cuando tienen accidente y necesitan arreglar algunas cosas. Este vehículo tuvo un accidente aquí y le dañó toda esta parte aquí, como tú puedes mirar, mira. Y el golpe llegó hasta aquí. Entonces esto, ya hoy vino el appraisal, lo miró. Mañana empezamos el proceso de sacarle los golpes y todo. Y ya esto es un vehículo que ya para el lunes próximo lo estaremos entregando. Este es el antes y ya en la otra semana te estoy llamando para que entonces hagamos el before, el después. Entonces, es algo que normalmente se toma un proceso de 1 semana y media, 2 semanas. Nosotros trataremos de tener el carro ready ya para la semana que viene a principio. Antes de llamar al seguro, llame a Moreno Auto Collision al 617-333-0319.